Magnús Guðmundsson, skipstjóri í Garðinum, ræddi draumfarir sjómanna í sagnastund sem haldin var á Garðskaga í vetur. Það þekkt að sjómönnum dreymi fyrir fiskiríi eða reiðileysi. Við settumst niður með Magnúsi sem sagði okkur frá nokkrum draumum. Er þetta engin mýta? Er þetta bara tilfellið að þetta gerist? Já, það það. Allavega veit ég marga sem og mig oft dreymt fyrir þessu, sko. Ég held reyndar að marga dreymi fyrir einhver hlutu, þeir bara átta sig ekki á því fyrir kannski eftir á eða bara átta sig ekki á því. Það er þekkt að fleiri en sjómenn dreymir til dæmis fyrir veðrum eins og bændur og aðrir sem eru háðir sem sagt náttúrunni, að berjast við náttúruna alla daga og alla ævi kannski. Og ég held þetta sé líka að þú ert áhuginn svo mikill á starfinu. Það er kona mér segir það nú gjarnan að þeir sem gera sjómennska ævistarfi að þetta sé ekki bara vinna, þetta sé líka áhugamáli, sko. Og hvað er það sem sjómenn gera þegar þeir fara helgarúnt? Fara þeir ekki alltaf á bryggjurnar? Ég veit ekki betur. Og ef þeir fara til útlanda þá fara þeir alltaf niður á höfn. Þetta er bara eitthvað sem togar í okkur. Það er svona salt í okkur blóðið eða eitthvað. Hvernig voru draumannir að birtast hér? Já, það var með ýmsu móti, sko. Þetta er, ég get sagt ykkur, sko, bæði frá fiskidraumum og eins bara reiðileytisdraumum. Það er, mér dreymir eins og marga fyrir brælum, sko, eða kannski einhverjum vesinni. Gamall vinur minn og frændi, hann dáinn núna, nú myndaði honum þarna fyrir ofan, að hann fórst með Sveini Guðmundsssyni. Ef mig dreymir hann, þá fæ ég alltaf brælu á sjó. Það er alveg seginsaga, einhverja hluta vegna. Ef mig dreymir pabba, þá er mjög líklega að ég lendi í einhver brasi, eitthvað að. Og ég veit ekki hversu það er, kannski er hann að vara mig við eitthvað, ég veit það ekki. En ég sagt sko, já, svona, þegar ég og bróðir minn áttum svona 10 tonna bát, þetta Reykjanes, og fiskuðum mjög vel á hann. Og mér dreymdi fyrir eina vertíðina, þá var ég staddur fyrir neðan þar sem ég fæddur í Réttarholti, í fjörunni þar. Og það var alveg hreint, hafði verið greinilega brím því það var mikið þar í fjörunni. Ég var að kafa í þarabunka þarna og ég sé að stendur svona flaska upp úr þarabunkanum og ég tek hann upp, þá var þetta koníaksflaska. Og ég fer að líta í kringum mig og þá er bara fleiri og ég tíni bara hverja koníaksflöskunum fætur annarri og er komið með fullt fang af koníaki. Þá kemur Oddur, vinur minn, Sæmundsson, þarna. Og hann fer eitthvað, bara með fullt fang af koníaki? Já, blessaðu, fá þig líka, sagði ég, það er nóg að þessu þarna. Og svo var draumurinn ekkert lengri og ég var alveg viss að þetta væri fyrir fiskinni og við rótfiskuðum þessa vertíð. Og þessi litlu bátar það var komin kvóti á það og við vorum með ágætiskvótað, við höfðum fiskað ágætlega við miðun, sko. Svo vorum við að verða búnir með kvótann og það var bara mjög gott fiskili og við vorum komnir með, ég held við vorum bara, ég sá fram að við erum bara að hætta því að ég gat hvergi fengið kvóta, það var enga kvótaleigur komnar þá eins og núna og við vorum komnir bara með 2 trossur í sjó og meðan ég var að reyna að útvega kvóta einhvers staðar og ég þekkti engan sem átti kvóta eða neitt. Hafði þú heyrt talað að Landssamband smábátaeigenda væri stundum að útvega mönnum kvóta? Hringdi þá, ég var í því félagi, sko. Nei, þeir hafðu ekkit, vissi ekki neitt kvóta en hann sagði skyldi hringja í mig ef hann vissi eitthvað. Og ég var alveg orðinn úrkula vonar að við fengjum eitthvað. Þá dreymir mig að ég staddur í veislu í einhverju svona mataveislu, það var svona langborð og fullt af mat og eitthvað. Þá kemur til mín skólasystir mín úr kennaraskólanum, heitir Björg, sem er mjög gott draumanafn. Og hún er að vestan á fjörðum.
kemur til mín og með fat fullt af kjöti og segir vilt þú ekki fá þig líka? Jú, ég hélt það nú. Og svo var draumurinn ekki lengri. En við förum á sjódaginn eftir og förum að draga þessar 2 trossur og fullt af viskí. Þá hringir Örn Pálsson frá Landssambandi smábátaeigenda og segir, heyrðu, ég get útvegað kvóta. Ok. Þá var það bátur vestur á fjörðum, merkilegt nokk, sem hafði bílað, hafði farið í honum vélinn og hann var alltaf að leigja frá sér allan kvótan. Og ég leigði allan kvótan á honum og gat haldið áfram og klára vertíðina. Þetta var svona merkilegt, sko. Þetta er oft svona sem ég sagt yfir annað einsunni þegar við vorum því var á Hólmsteini. Byggi bróðir, hann var skipstjóri á Svaninum og við vorum að róa Sandgerði. Við höfum verið í helgafríi, vorum netin í bátnum og svo ætluðum við að fara að leggja á mánudeginum. Þá dreymir mig að við erum að fara á sjó, ég og Byggi, eða sem Svanurinn, rétt á undan mér. Við erum að fara út sundi í Sandgerði, komnir út á djúpsundi, á fínasta veður. Þá allt í einu tekur sig upp svakalega mikið brot og hvolfist yfir Svaninn fyrir framan mig. Hann fer bara á kaf og kemur svo á mig og líka og guðsast yfir báti hjá mér, ekki samt eins mikið. Og svo þegar þetta er liðið hjá, þá fer ég að skima og ég sé að Svanurinn kemur bara upp úr aftur og ekkert allt og heldur bara áfram. Svo það draumurinn bara búinn. Og ég var alveg viss það þegar ég vaknaði að þetta væri fyrir fiskirí. Og líklega myndi hann lenda í fiskirí og ég fá eitthvað af því allavega. Svo ég hugsaði með þegar við fórum á sjó þá hugsaði ég að já, best að fara bara eldan bara og leggja bara hjá honum. Láta hann það að finna fiskinn. Ég var ekkert búinn að segja honum frá þessum draum, sko. Og það er alveg eins og draum, hann er bara aðeins á undan mér nema það er ekkert brim eða ekki neitt og ég bara spyr hann að því hvert hann ætla að fara og hann var búinn að ákveða það. Já, best ég komið með þér segi og leggi bara þarna hjá þér. Við fórum svo að Stafnesi, lögðum þar. Og það var bara eins og við manni með hann rótfiskaði og við fengum ágætt en ekki eins mikið á hann alla vikuna. Þetta var alveg greinilegur fiskidraumur, sko. Alveg greinilega. Og það er oft svona sem mann dreymir. Nú fyrir brælum eða reiðileysi, ég man nú eftir að þegar ég var á Stafnesinu og síld á Stafnesinu fyrir austan þá erum við lönduðum á Reyðarfirði og við lögðum upp á Reyðarfirði, sko, söltum. Löndum á Reyðarfirði, ég veldum með 100 tonn held ég eitthvað. Já, fulla mót. Og svo förum við á stað út og þá er ekkert að frétta af síld neins staðar nema einhverjir bátar að fá voru eitthvað að kasta á norður á Vopnafirði og við keyrum þangað og á leiðinni þangað ég lagði mig á leiðinni og ég kem upp eða við erum komnir eitthvað við vorum held ég út að Seyðisfirði einhvers staðar og kem ég upp þarna og verið að spurja Oddaði hvort það sé eitthvað að frétta þarna. Já, er eitthvað að kasta þarna, sagði hann, það er nú ekkert sérstakt. Og ég segi svona, Oddur, ég heldur að maður lendi í einhverju helvítis reiðileysi núna. Já, var það, sagði hann, var það að dreyma eitthvað? Já. Ég sagði honum ekki drauminn, en draumurinn var þannig að ég var staddur hérna í húsinu hérna við hliðina, dreymir oft fiskidrauma þar eða svona, og ég er að fara inn, er að labba inn og þá stoppar bíll og í honum er gömul vinkona mín og er alveg skelfilegt að dreyma því að það er alltaf reiðileysi sem dreymir hana og því betri sem hún er við mig því meira veldur reiðileysið. Hún kemur hann út úr bílnum, ég hafði ekki séð hana lengi, kemur hann út úr bílnum og faðma með mér og segir hérna, og mér fannst þetta hálf ónotalegt í draumnum, hún skildi vera að faðma með hana og ég segi svona, já, langt sér ég segi því, hvað ert þú að gera núna? Ég er að vinna á Stöðvarfirði, sagði hún. Nú, segi ég, og ég vissi nú ekki eins og hún hefði komið til Stöðvarfjarðar. Já, Stöðvarfirði. Já, Stöðvarfirði, segir hún. Og svo var það ekkert meira, hún fer inn í bílinn og keyrir á stað, teygir hausinn út og segir, Maggi, á Stöðvarfirði?
Já, ok. Svo var það ekkert meira. Og þá hugsaði ég mér, nú erum við að lenda í reiðileysi. Það var dreyma þessa, það er nú alveg úr því og ennþá verða því og var að faðma mig. Og við förum, keyrum norður á Vopnafjörð og við erum hérna, það var lítið að finna þessum sumir voru að kasta við kostum og lendum inn í nótinni og rífum hana á hælnum og verðum að fara í land aftur til til Norðfjarðar, gera við hana og slítinn teinn og hitt og annað og svo förum við aftur og þá förum við aftur þarna norður eftir og við náum að kasta einu sinni, þá kemur bátur og keyrir inn í nótina hjá okkur og aftur rifnaði allt í dælur og ég held að við landaði eitthvað 5 eða 10 tonnum, það var eitthvað bara skítir í. Svo förum við nú út aftur, það er búið að laga þetta og þá förum við suður á Berufjörð. Já, frá Berufjörð. Og þá voru einhverjir bátar að kasta þar. Við komum þannig í Berufjörðinu undir morgun og þá eru nú eiginlega allir hættir og það er sleppt niður því það var svo smá síldin. Og við keyrum þarna allt og finnum ekki neitt og við keyrum svo tilbaka og norður á Fáskrúðsfjörð, finnum ekki neitt og förum aftur suður á Berufjörð og það var ekkert að gerast þar. Ég sagði þegar við keyrðum fram hjá Stöðvarfirði, hefur eitthvað verið kíkt inn í Stöðvarfirðin og þá voru 2 bátar að koma út úr Stöðvarfirði og hafði ekkert fundið þar. Þá þurfti ekkert að gáfa því, svo við fórum hann áfram. Og þegar við fórum tilbaka, vorum búin að vera þarna alla nóttina og erum að fara tilbaka, það var bjart, já. Og þá þegar við erum komin norður fyrir Breiðdalsvík og þá segjum við, hvernig væri nú að taka eitt hring hérna inn í Stöðvarfjörðin? Hann er svo lítill, maður er enga stund að fara þarna inn. Og já, það er ekkit vitlausara en hvað annað, segir hann, og svo förum við þarna inn í Stöðvarfjörðin og ég segi þegar við erum að fara inn í fjörðin, nú er síld í firðinum, sjáðu, það sitja fuglar í skerjónum hérna sitt hvoru megin. Það var nú ekki vegna þess að ég væri svona rosalega klár, heldur árið áður hafði annar skipstjóri verið með bátinn sem var frá Stöðvarfirði og hann sagði mér þetta þegar við höfðum veitt þetta í Stöðvarfirðinum. Hann sagði að þegar sæti fuglar þarna í skerjónum þá væri síld í firðinum. Og ég sagði þetta og við förum inn í Stöðvarfjörð og við finnum síld, kostum 2 svar og fáum bara 120 tonn held ég í þessu 2 kostum. Og bátarnir voru nýbúnir að fara inn, bara sólarhring áður, sko. Þannig að þá var reiðileysið búið, sko. Það er nefnilega þannig með okkur, sko, að þegar við lendum svona í reiðileysi, þá finnst okkur að þetta sé bara svona tímabil sem við þurfum að ganga í gegnum og svo þegar það er búið, sko. Við verðum að bara yfirstíga það og bara sýna bara æðruleysi. Og það kemur einhvern tíma röðin að okkur. Eins og ég sagði þetta út á Skaga, skipstjórinn okkar á síldinni þarna á Hornafirði. Hann sagði einmitt þetta þegar allt gekk á afturlöpunum og við fengum ekki neitt og allir voru að fiska nema við. Og hann sagði það, ég hef engar áhyggjur af þessu. Það kemur einhvern tíma röðin að okkur. Og það kom svo sannarlega röðin að okkur. Við vorum næst hæstir held ég yfir haustið, sko. En hafa tölur eitthvað verið að birtast þér líka og jáfnvel eitthvað dæmi sem hafa gengið upp? Já. Ég hef einu sinni lent í því á netum hérna á Hólmsteini. Það var svona rólegt og þá haustinn, sko, og þá vorum við að prófa svona eina á þessa staði sem enginn hafði lagt á, svona að reyna einhver staði sem er ósælt, sko. Að þá dreymir með einu sinni mann sem var skipstjóri, ég held að hann hafi nú verið dáinn þá, Ingólfur heitinn Halldórsson sem var með Svaninn, átti Svaninn og var með hann. Og hann bara, ég hitt hann og hann segir svona, hefurðu prófað, gaf mér upp svona lórantölur, hefurðu prófað þarna? Ég hafði aldrei prófað þarna en mér skrítið að ég mundi tölurnar þegar ég vaknaði. Og ég fór beinalega og laðið á, við fiskuðum bara prýðilega alla vikuna, sko.
bara akkurat í þessum tölum og það voru bátar allt í kringum og þeir voru ekki að fá neitt sko. Þetta var bara á þessum bletti. Það var, já, ansi nákvæmt. En já, þau talar tölur draumurinn sem við dreymdi þegar við vorum að fara vestur á Stafnesinu og ég segi frá honum. Sko, við vorum að byrja á síld og höfðum frétt af því að væri síld vestur í Ísafjarðardjúpi. Og það hefði ekki verið kastað nót í Ísafjarðardjúpi sko á bíl áratugum saman sko. Og af því að við vorum alltaf alveg grænir í þessu þá datt okkur í huga að fara þarna en ekki einhverjum öðrum sem voru vanir. Engu dottið í hugunum okkur. Æja, við förum þarna vestur og fáum þarna síld, 120 tonn, eitthvað rúm 120 tonn, 121 tonn held ég. Og förum við til Keflavíkur, alveg rosalega stóra og fallega síld, bara alveg ævintýralega stóra sko. Og förum svo aftur vestur og á leiðinni vestur þá dreymir mig við vorum komnir út af Vestfjörðunum bara. Þá dreymir mig að ég staddur hérna í húsinu hérna við hliðina eins og áður sko, eins og stundum áður. Og sitt hérna í dyrum á hérna, að heimsækja föðurbróðir minn bjó hérna og var að fella net hérna í skúrnum við hliðina. Hérna, hann átti Svein Guðmundsson. Og ég sitt í dyrunum hjá honum og eitthvað að spjalla við hann og ég að leika mér, ég búinn að grafa svona holu í hérna jörðina fyrir framan. Ég sitt svona með lappirnar á jörðinu og búinn að grafa svona holu og með svona húu í hendinni, svona alpahúu, svona spanjólahúu, svona svarta og að moka svona upp úr henni svona leðju eins og steypu, svona grári drullu og sletta þið svona í holuna. Og svo ég búinn að gera þetta nokkur sinnum og þá holan orðin full og ég segi mitt sko, holan orðin full. Þá kemur maður að til minn, Njáll Benediktsson, var nú föðurbróðir minn vann lengi hjá honum og þeir voru miklu vinir og hann kom oft í heimsóknina. Kemur hann til mín og þegar hann að fara fram hjá mér þarna inni þá réttir hann mér reikning eða svona nótu með einhverjum tölum á og niðurstöðutalan á þessu var 252 tonn, 252, 740. Ég myndi þessa tölu. 252, 740. Og allir með það, svo var þessi draumur búinn og ég vakna. Og já, við vorum vaktir í mat, við vorum að verða komnir inn í djúpið, áttu að fara að leita. Vorum bara út af Súganda. Og þá man ég þessa tölu og ég fór að hugsa 252, það getur ekki passað því að við komum þess ekki í bátinn. Við getum ekki komið 250 tónum í bátinn, það alveg útilokað. Og ég vissi ekki ég vissi þetta væri fyrir fiskidý, það væri alveg á hreinu, við fengjum í bátinn í einu kasti. Og ég fór að velta þessu fyrir mig fram og tilbaka, svo allt í einu komst ég að niðurstöðu að þetta væri líklega samtals væru við með þetta eftir báða af því að það voru 2 tölur á nótunni. Ég las þær ekkert, ég las bara niðurstöðutöluna eins og maður gerir oft þegar maður fær reikning. Og þá sá ég þá að þetta myndi þá verða 131 tonn og ég man ekki alveg kílóafjöldan eitthvað kíló. Og ég segi svona, þegar við komum upp að borða, Óttu kom niður að borða líka og ég segi svona, jæja, nú fáum við síld í nótt, við fáum í hann í einu kasti og hann spyr hvort með að vera að dreyma eitthvað, já, ég alveg harður á því, við fáum 1 stórt kast og fáum í hann í kasti, bara alveg kjaft fyllum allt saman. Já, það vonandi, segir hann. Svo erum við komnir inn fyrir kvöldin og við byrjum að leita, það slegið af fljótlega og ég átti von á því að ég bara kasta mjög fljótlega. Það var að byrja að dimma og það gerist ekki neitt, það bara dólað og leitað og það bara finnst ekki engin síld, ekki neitt.
og hérna við erum þarna tilbúnir þarna bara fram eftir kvöldi og erum eitthvað að kjafta og spila og eitthvað svona og þeir voru eitthvað farnir að efast draumahæfileika mína þarna skipsfélagarnir og svo förum við bara í koju, það ekkert að gerast og Oddur bara uppi að leita og ég vakna einhvern tímann morguninn, ég held að það veri bara 6 leytið eða eitthvað 5 eða 6 og fer upp og þá Oddur þarna og einhver útsifjaður og hangir þarna yfir astikkinu og það ekkert að hann búinn að fara inn allt inn Jökulfirði inn allt djúp og tilbaka og það finnst bara ekki neitt og já það ætlar eitthvað að klikka draumurinn það, nei, sagði ég hann klikkar ekki, við fáum síld ég alveg viss það og það haldið á hann, ég tók við að leita hjá honum svolítið tíma sko og það var ekkert að sjá, ekki neitt og svo bara klukkan ganga 9 morgunin, það að byrja að birta og yfirleitt fæst nú ekkert í birtunni og ég kem svo upp og segi hvort hann hafi eitthvað farið upp undir Hnífsdal við höfum einhvern tímann við fengum síld þar einhvern tímann túrtum á undan, þá fengum við síld þar hvort hann hafi farið þarna upp í alveg upp í land þar þetta brattur kantur þarna og nei, hann hafði nú ekki gert það svo hann getur alveg kíkt þangað svo sem alveg og ég fer niður bara og ég var alltaf kominn niður þegar hann öskraði klárir sko það fara að kasta og við kostum þá finnur hann torfu þarna hann hangir hann utan í kantinum fáum þetta svaka kast og byrjum að dæla og það bara hellingur í og við fyllum alveg reynt hverja stýr á fætur annar og allt það voru 2 niður í lest til að jafna halda bátnum réttum jafna í stígum, passa að fara í alla stígur og annars svo ekkert eftir nema bara miðjan steysinn þá kemur annar þeirra upp og svo kemur hinn rétt á eftir og rétt á eftir þá bara allt orðið fullt, fær bara ella upp úr og þá segir einmitt strákurinn sem var að koma upp sko, hólan full, alveg eins og ég sagði þegar ég var búinn að fylla hóluna af drullunni og við dælum bara á dekkið eins og hægt var það var svona uppstilling á dekkinu það ekkert hægt að svona vetrartíð að vera mikið á dekki en við sem sagt kengviltum allt eins og hægt var og við verðum bara að sleppa niður restinni það var ekki hægt það var meira eftir í nótinni sko og förum með þetta til Keflavíkur og það vigtaði ég var búinn að segja við strákana áður ég sagði að ég veit meira að segja hvað við fáum mikið ég skrifa þetta töluna og setja hana og þið megið ekki skoða hana fyrir við skulum skoða hana bara þegar við erum búin að landa og við vorum ekki valdir að fá síldina og það var svo merkilegt að þessi tala það var nákvæmlega tala sem stóð á vigtanótinni þegar ég sótt hana því að ég þegar ég fór með síðasta bílnum upp eftir stýrimaðurinn var yfir á bílnum og alltaf ég fór að sækja nótuna þá spurði vigtamaðurinn hvað viltu hafa þetta mikið og ég sagði bara töluna sem ég vildi hafa þetta og hann bara horfði á mig sko bara eins og ég væri eitthvað viðundur sko það var nákvæmlega þessi tala sem stóð á nótunni þetta var alveg ótrúlegt sko ótrúlega en við vorum aldrei tengt svona nákvæmlega fyrir einhverju þetta var alveg bara með ólíkindum það var svolítið gaman að þessu Hafa ykkur draumar svona verið að koma núna í seinni tíð? Já, það er alltaf annað slægið sem að dreymir eitthvað svona það er náttúrulega minna eftir sem að það minna í þessu sko ég get sagt þér þetta að því að við erum að tala svona með dreymir sko frænda minn fyrir Brælu og pappa fyrir Brasi að þegar við vorum á Reykjanesinu við byggi áttu Reykjanesi og voru á róa línu, voru bara 2 á og þá dreymir mig að þá báða pappa og Ása frænda
og ég hugsaði með mér þegar við vorum að fara, þetta verður eitthvað skrautlegur róður. Svo ég ákveði að fara bara stutt og byrja bara að leggja bara rétt utan við sundið í Sandgerði. Byrja bara að leggja þar og legg bara út og svo förum við að draga og það nú einhver fiskur á þessu, ekkert sérstakt sko, og það gengur allt vel nema það fyrir að hvessa þegar við eigum eftir 4 bjóð, vorum þá farnir að nálgast landið og það var suðaustan sko, stóð ofan af landinu og hvessir helviti snögglega og með að við erum að draga þessi bjóð þá orðið bara talsvert hvasst og þegar við eigum eftir 2 bjóð að þá slitna reimar og að fer að sjóða á vélinni. Og það var svo mikið brasið að skipta þetta og það var náttúrulega drullu bræla veltingur og við þurftum að taka spildæluna frá voru konir báðir niður í vél og allt sjóðandi heitt því að það sauð á vélinni og við vorum alltaf að brenna okkur og við vorum alltaf drullu sjóveikir þarna niðri en það tókst að gera þetta en það var erfitt sko. Þetta var og það bjargaði okkur að vera svona nærri landi sko, það var ekki eins mikil kvika, þetta verið miklu verra ef við hefðum verið utar sem við vorum sko. Þannig að ég lét þetta svolítið stjórna því sko. En það var nefnilega bullandi fiskur á þessu síðustu 4 bjóðum sko, og þess vegna vorum við lengur að draga þau sko, við höfum að hægja á drættinum sko. En það var svona, þarna lét mér það að kenningu verða að passa mig. Já. Það ég held að mjög marga sjómenn dreymi svona fyrir einhverjum maður hefur oft heyrt það. Oft heyrt svona fiskidrauma sko. Já, ég var búinn að segja þér að þegar ég var með honum Oddi sko, ég hef nú sagt að það var kannski auðvelt að dreyma fiskilega þar því að við vorum alltaf að fiska þannig að það var ekki að marka það kannski. En þegar við fiskuðum mest þá dreymdi við þegar við vorum að byrja vertíðina þá var ég staddur hérna út við skóla var hérna einhver skemmtur sem ég var að fara á því ég var sparibúinn og ég þurfti að það var vegur svona framhjá skólanum sem ekki var sko en þetta var bara í draumnum og þetta var svona hálfgerður troðningur svona moldartroðningur og ég var að reyna að tipla svona framhjá pollunum af því að ég var nú í spariskóm. En það tókst ekki betur til þess að ég datt í drulluna og alveg, hendi fór alveg á kaf, alveg hérna upp að hálsi. Og ég maður ég stóð upp og var að reyna að skafa leðjuna af mér sko. Og ég vissi að þetta myndi vera fyrir fiskidý og þetta væri ekki fyrir einu róðri, þetta væri ábyggilega fyrir vertíðinni bara. Ég sagði við Odd eitthvað daginn eftir eitthvað, ég sagði ég skal hundur heita ef við fáum ekki 1000 tonn í vetur. Og hann var fast þetta nú, dálítið bratt hjá mér. En við fengum 1074 tonn á vertíðinni. En svo getur það náttúrulega verið að, maður veit ekki svona, þetta svona eins og með hjátrú sko, að hún svona skerpir svona hjá okkur einbeitinguna. Þetta eins og menn segja sko, ef maður farið til spákonu, þá segja já það rættist svona mikið, en rættist það eða gerði þú eitthvað í því að láta það rætast, skilur við. Ef að spákonan segja að þú ferð í ferðalag og þá ferð þú í ferðalag því að spákonan sagði að þú ættir að vera í ferðalag þetta svona eitthvað svona og það spurning hvort þú ert þá einbeittari við það sem þú ert að gera eða þú ætlar að láta draumi rætast sko. En ég hafði náttúrulega enga stjórn á því þarna því ég var nú bara stýrimaður þarna sko. Það var Oddur sem var að sjá það. Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir árshátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is.